Acha, chaharao na rao bodi ki tini io school ni baikho ma khai mo le. Tmani karon no le baikho ma khai mi? Tma bai no no tma tma khia mi miya horo, tma bai misunderstanding lai mi? Miya horo khe ma. Keha khe sadi, keha khe. Doka ro tok soya mani tok sami ham ne. Laga tuma the um sa chung le paris mala la nei sai um sa. School ni ko ni ba yami. School ba. Nrao le maha pa chayang mo kri de? Emna nrao hostel bo tongye pore tongmo bar ke khiam de? Abo nrao sane le spo sami? Miss. Abo miss khe nrao school ko rini bin ne? Miss khe nrao khe sasu am kau. Abo miss le tma mung? Jobanti. Bung khe nrao sasu ha ne? Khe tao khe nrao khe mtron jora khai ni thang klai? Janja no thani thang pai nrao khe? Meeting khe nai. Guardian bai khe meeting khelai ra nai. Ang khe tao khe nrao phaila ru phainai le spo? Father. Father, father ni mung khe? Michael. Father Michael bule bro ni? Bangalore. Bangalore ni Father Michael khe tao nrao phaila ru phai ha ne? Emne chaya male sposo chaya sadi? Miss. Miss khe laga mani nrao no ong yama thoha ong riye buri khemne. Bro no khe bisle bara chuno le ma chuno so se buya, bro le ja se buya. Boro klarong ba pandale warden kri de? A warden le masu de sa? Saya. Je miss ni sake tom de? Raja cham chumi miss khe. Warden no sa. Warden no na. Sano bino ko si yo si ro. Buk tor hi o ching klarong warden. Father, opo father no thom lo hi ko o bet thase abo miss le dusto se. A miss le bro ni? Ha? A miss le bro ni? Adibasi ni se. Adibasi ni. Adibasi ni miss ne? Khe tao khe nrao khe mphun chi baikho mklai, baikho khai mklai? Nrao phai phu le sa de phai, ingkhe sayaman de, emne de phai? Sayaman ma phai msong ha ne? Sake nrao no hui ya ba ne? Acha. Tao satra rong ching yo joto so proof le chung na pai ha. Satra rok khe sapai ye tongo. Boro o, borok no ong ya yama jaga, ong ya yama ni ong mi hiye bu tok khe ye punishment rok la ye, school ni expel khe ni rok ya o, school ni ko ri hi ni rok ya o. Hingkhe bodi khe ong bak tate o, satra rok boro o, joma o 30 jona thak ya tao satra rok, ACC English Medium School ching yo borok bodi khe khau ye baikho mse. Stui ni baikho mo rok pho nrao no hiam de? Bro bai mai lai mi rok hiam ne? Kau bo salai mai ya laga to mani ko laga to sini o. Miss la sing di thang kau salai de. Abo bro mano. Bre ham ya ham se kam sang khang khapu ye. Do katok sapai min sao. Rang bai. Apa bono se khadung sa the jai o koi. Sono sono the mi. Te la nini le ma mung phi? Khasma. Khasma ha nung khe bukti para ni? Monosoran. Monosoran ni ne. Khe tao bodi khe nini saka o hamya chaya khe the mi mole ma bre bre khe the mi abo sa san thar rapla. Chung khe chara tong bai hokra tong khe juda. Abo chara tong khe chung khe torchlight thanglan thami. Abo se laga to man se brong ho doka dum sami mang mi se pai msa. Abo dike pai amne? Tre brok rok pho, kla rok pho, aro barinda o achuk pai tong na ke. Abo brang pho pa nu pai tong, abo exam ni pore pai tong. Final exam ani ba ne tao? Hingkhe nung khe class msa ha? Class 8. Class 8, hingkhe nung no khe pai ha? Maha bo khele khe ya nung le? Maha bo khe ya. Khe tre nini pal rok, nini pal rok pho se aboro o sam samo lekha pore pai tongnai tong ne? Bora pho kunu ro nai ko nung khe mong khe ne? Father pho se hing tongo abo nokla bo, abo pho. Abo miss laga complain khemi. Miss se. Father le ma hing ya. Bo se he. Khang khapung ye phai mi sa ona ke doka tok sami hing ya. Nrao pho koi nokla o lekha pore pai tongmo mung ma khang khapung ba thang ya na le koi. Laga mani mo hamya khyam ne. Ale honi 12ta bisi tongma sana se the sa. Ang khe khini phem na koi, khini phemo se laga. Bo le ma se ong ya. Ma a borong khe torchlight lai thangmo se laga to the om se. Acha, nrao tonglai ra do. Okay. Ang salai ra no father bai.